Baby? Ashe! No, si baby sa tummy. Ano pangalan? Just stops. Ikaw, what is your name? Look Ashe. Look, Asher? Name. Look, Asher. Yes, Kaag. How about your mama's name? Gusto mo? How about your mama's name? Just stay. How about papa? Mommy. How about lolo sa kapis? Jisoo. How about lolo sa bundok? Si lolo? Ro? Ni. How about lula? Lula? Inda. Sa bayan yun. Eh, lula? Sa bundok? Sa palengke? Lula? Lu? Ano na? Lula Louie. Ay, ayoko na. Louie. Ulit. Sino ang lula? Sino ang lula mo? Louie. Lula? Pinky. Si Lula Louie. Loko talaga.